suurpere toetus. Mis sellest kurikuulsast eelnõust sai? Täna ma tahangi rääkida kahest asjast. Mis sellest eelnõust siis ikkagi sai? Mis nüüd saama hakkab? Ja teiseks, kuidas selle süsteemiga trikitada? Mõni aega tagasi ma rääkisin ühes videos suurpere toetuse plaanidest, mis minu meelest on absurdsed. Aga suuremas osas need nüüd läksid läbi, eelnõu võeti vastu. Ja kui ma pärast selle video avaldamist paljude tuttavatega sattusin seda teemat arutama, siis selgus, et ongi põhimõtteliselt maailmavaatelised erinevused. On inimesed, nagu mitmed mu tuttavad, kes ütlevad, mis iganes selle süsteemi miinuspooled on, eesmärk on selge, ajendada inimesi lapsi juurde tegema ja kui ükskõik mis tingimustel, ükskõik kes, ükskõik kus neid lapsi selle eesmärgil juurde teeb, siis on hästi, sest Eesti rahvastik kasvab. Okei, ma veidiku utreerisin. Mitte kõik tuttavad ei arva, et vahet ei ole, kes, kus ja mis tingimustes need lapsi juurde teeb. Aga no nii printsiibis, nad ei näe probleemi põhimõttelise lahendusega, et maksame inimestele raha, et nad saaks lapsi juurde. Ja siis on teine kategooria inimesi, kuhu mina kuulun, kes ei leia, et riik peaks valimatult ja universaalselt raha peale pritsima. Seda nii küsimuses, et kes seda toetust saavad ehk majandusliku seisundi järgi, et kas tõesti kõigil kõige kõrgemate kihtini välja on vaja seda raha, ilmselt mitte. Ja teine aspekt on see ebavõrdsus, mis tekib esimese, teise ja sealt edasi sündivate laste puhul ühes peres, ja mitte isegi ühes peres, milleni ma täna ka jõuan. Aga küsimus, loogiline küsimus sellest, et selleks, et saada kolmandat last, peab kõigepealt saama esimese ja teise. Ja selle peale tihti inimesed ütlevad, aga ei noh, ega riik ei peagi su lapsi üleval pidama, ise pead. Nõus, täiesti nõus. Viimati, kui ma sellest teemast rääkisin, siis oli vastav seaduse eelnõu alles menetluses. Riigikogu alles menetles seda protsessis, mõtles, käis igasuguseid debatte edasi tagasi ja mõned asjad tõesti muutusid. Mõnes osas on see vastuvõetud eelnõu veidi erinev sellest, mis toona meediast läbi käis. Üks asi, mis muutus, oli see, et kui eelnevalt räägid sellest, et seda toetust võib saada kuni lapse 24-aastaseks saamiseni, seejuures kuni viimane laps, kuni noorim on 24, siis see muutus selle vanuse piiri osas. Me ei räägi enam vanusest 24, vaid me räägime vanusest 19. Küll aga jäi samaks see põhimõte, et ikkagi toetus jääb alles kuni noorim saab 19, küll aga ta väheneb proportsionaalselt iga lapse võrra, kes siis jõuab vanusesse 19. Mis tähendab seda, et kui noorim saab 19, selleks hetkeks võib vanim juba olla põhimõtteliselt 40 ja pere saab ikka veel suur peretoetust. Ehk siis see sigimise motivatsioonipakett on ikka eriti kõva ehitatud siin, et pikalt-pikalt saab veel mingit raha selle eest. Näiteks kui kolme lapsega pere vanim laps saab 19, siis väheneb see toetus 1/3 võrra. Ja siis ka järgmise lapse puhul jälle 1/3 võrra. Kuni siis viimane laps saab ka 19. Minu arust on kogu see süsteem täiesti lollakas. Kuna ta ei sõltu vanemate sissetulekust ega pere tegelikust majanduslikust olukorrast, vaid lihtsalt tuimalt loobitakse kõigile raha peale. Ja üks asi, millest ma veel rääkisin eelmises videos, oli see, kuidas esialgu oli plaan, et olukorras, kus üks vanem siis ei ela enam perega koos, vanemad on lahku läinud ja üks vanem peab maksma teisele elatist, esialgu oli plaan, et see suurperetoetus ei lähe üldse arvesse. Näiteks, et see, kes lastega koos elab, kellele on määratud lapsetoetused, saab suurperetoetust 650 eurot, pluss siis lapsetoetusi 260 eurot, ehk kokku 910 eurot riigilt. Kui nüüd teine vanem peab elatist maksma, siis oli plaan see, et seda 650 eurot ei võeta üldse arvesse elatise väljamõistmisel, mis oli nagu totaalselt ajuvaba, ka selles sama ajuvaba loogika kontekstis, et see raha ongi selleks mõeldud, et saage rohkem lapsi, ehk see ongi sigimise motivatsioonipakett. See ei olnud isegi selles kontekstis loogiline, sest sigimiseks on sul vaja kahte isendit. Miks sa siis ühte rohkem premeerid kui teist, kui mõlemaid oli selles olukorras vaja, et neid lapsi juurde teha. Ja nüüd tõesti on seda muudetud. See eelnõu, mis vastu võeti, selle kohta on selgitatud Sotsiaalministeeriumi veebis. Edaspidi võetakse miinimum elatise arvutamisel arvesse pool lasterikka pere toetusest. Muudatus sätestab, et lapsetoetuse saab arvestada kogulatuses lapsevajaduste katteks, see tähendab siis pool kummagi vanema kasuks, ent lasterikka pere toetust üksnes poole ulatuses, mis jagatakse võrdselt toetust saava pere kõigi laste vahel. Makstakse suurpere toetust selle järgi, kes on süsteemis määratud lapsetoetuse saajaks. Ja seda võivad vanemad koos otsustada, kellele maksab riik lapsetoetust. Ehk see on täiesti automaatne. Kui sinu nimel on 3-5 last, sa saad selle 650 eurot. Kui sinu nimel on 6 või enam, saad, mis see järgne summa oli, 850 või midagi sellist. Ja kui sinu nimel on vähem kui 3 last, siis sa ei kvalifitseeru. Ehk ei vaadata üldse seda, kas need lapsed on vanemate ühised lapsed. Millest ma saan sel määral aru, et eks see kärgperede puhul olukorra lahendamine on veidi keeruline, aga teisalt,
kuna nii palju on IRL-i inimesed rõhutanud igal pool meedias, et see meede on selleks, et kasvatada Eesti rahvastikus, on demograafiline meede, see on ainult selleks, et meil tekiks kahe täiskasvanu kohta juurde rohkem kui mõlema nii-öelda asendaja, ehk mitte vanem ja laps, vaid kolmas laps, kes siis aitab rahvastikult kasvada. Ja kui me nüüd võtame olukorra, kus ühel mehel on kolm last kahe erineva naisega, siis on meil siin stsenaariumis kolm täiskasvanut ja kolm last. Ehk demograafilises mõttes midagi juurde ei teki. Kui meil on üks mees ja kolm naist ja kolm last, siis meil on 14 kasvanud versus kolm tulevast maksumaksijat. Ehk demograafiliselt läheb asja alla poole. Ja kõige lollim selle juures on see, et meeste rahvas, kes on täna kohustatud maksma elatist kahe lapse eest ja kes on majanduslikult raskes olukorras ja tal on raskusi elatise maksmisega, siis tegelikult majanduslikult kõige targem lükke on saada veel üks laps. Ükskõik kellega ja siis leppida nende kahe või kolme emaga kokku. Naised, te teate, et ma olen loh, mul ei ole seda raha, aga ma tean, kuidas seda raha saada. Me saame nüüd kolmanda lapse selle uue prouaga ja siis palun teeme nii, et kirjutame lapsetoetused minu ehk mehe nimele ja siis on sellel mehel riigilt käes garanteeritud 910 eurot, ehk ta saab iga lapse emale maksta lapse kohta 303 eurot kuus garanteeritud, ilma et ta peaks omast taskust midagi maksma. Ja noh, ma kujutan ette, et IRL-i mentaliteet siin oleks jälle, aga vahet pole, vähemalt sünnis üks laps juurde. Aga demograafilises olukorras sellest küll midagi ei muutu, kui see kolmas laps ei ole kahe vanema ühine laps, sest siis sul ei ole kahe inimese asemel kolme uut maksumaksjat, sul on kolme inimese asemel kolm uut maksumaksjat. Ehk sellises olukorras on kolme lapsega pered demograafiliselt samasugune tegur nagu kahe vanemaga peres, kus on kaks last. Jällegi ma saan aru, kärgperede olukorrad ei ole nii lihtsad, aga pannes selle nüüd kokku ka veel sellega, et toetust makstakse universaalselt ja valimatult kõigile sõltumata sissetulekust, siis nüüd selle sissetuleku argumendi kohta või majandusliku seisu hindamise kohta on mõned tuttavad öelnud mulle ja aga seal pole mingid vahed sellepärast, et neid jõukamad inimesi on nii vähe, see oleks nii väike protsent. Selle kohta ma tsiteerin teile Sotsiaalministeeriumi veebilehelt kogu selle lõbu kulude kohta. Siin on toredasti kirjas. 2023. aastal läheb peretoetuste tõstmine maksma ligi 177 miljonit eurot, millele lisanduvad IT-arenduste ja tööjõukulud ligi 1,7 miljoni euro ulatuses. Muuhulgas peab Sotsiaalkindlustusamet värbama juurde 23 inimest, kellest suurem osa hakkab tegelema lasterikka peretoetuses sujuva lõpetamise menetlemisega käsitööna. 2026. aastaks kasvab peretoetuste lisakulu ligi 219 miljoni euroni ja seega prognoosib ministeerium peretoetuste kogukulu riigi eelarves ligi 515 miljonit eurot. Kui isegi 5% 500 miljonist saaks kokku hoida, siis see oleks ikka veel 25 miljonit eurot. Ja see oleks päris hea summa, mida kokku hoida, see oleks nagu maast leitud raha. Kas nagu 25 miljoni eest ei saa üldse enam midagi teha või veel enam kogu sul olukorra juures ajab närvise, et meil on need neetud elektroonilised andmebaasid olemas, kus on olemas ka inimeste sissetulekud. Et milleks need siis on? Kas ainult selleks, et maksumees saaks makse sisse nõuda ja et rahvastikuregister saaks meie andmeid Omnivale müüa või kasutaks neid nüüd ka riigi kulude optimeerimiseks?